الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха хӀара 53-гӀа хьадис ду вай. Ӏайшата боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يؤتى بالصبيان. Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бераш тӀедахкадора, то есть хӀинца дуьнен чу девлла кегий бераш. فيبرك عليهم, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна тӀе беркат доьхура АллахӀе. ويحنكهم, иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна тахьник дора. Тахьник бохург хӀун ду? Иза бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаоьций, багахь шен багахь хурма Ӏовша а Ӏовший, юха эца берийн бага а юьллий, цунна стигал хьокхуш хиллера-кх цо. Берийн бага а юьллий, цу берийн стигалла иштта жимма дӀасахьокхуш хиллера Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза суннат хилар билгал долу вайна хӀокху хьадисехь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хьаоьций, Ӏовша а Ӏовший, юха бага хьокхуш хиллера цу беран иза. Иштта Ӏайшата дийцина, дуьххьара дуьнен чу даьлла долу бер бусулба динахь иза Ӏабдуллахь бин Зубайр вара аьлла. ТӀаккха бусулба дин тӀеэцна, ша берш бусулба дин тӀеэцна хилла ма бай, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Меккахь волчу хенахь. Ткъа бусулба а волуш уже дуьнен чу ваьлларг Ӏабдуллахь бин Зубайр вара боху дуьххьара кӀант. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элчанна тӀевалийра иза, хьаэцна хурма Ӏовша а Ӏовшина, цул тӀаьхьа Зубайрин бага а йиллина, жимма дӀасахьаькхира. Иза дуьххьара Зубайрин, то есть Ӏабдуллахь бин Зубайрин дуьххьара гай чу яьхна хӀума иза Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, туй дара-кх боху. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойту вайна беран иштта и хурма хьаэцна, и хурма бага а хьаькхна, цхьа Ӏовша а Ӏовшина, юха и хурма эцна берийн жимма бага хьакхар дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа. Иза суннат хилар гойту вайна. Иштта цхьацца медицинский шайн кхин пайданаш хьахабо, тайп-тайпана лоьраш. Ткъа нагахь санна хурма яцахь, цхьаболчара моз хьакха а мегар ду аьлла. ТӀаккха цундела хӀораммо ша цхьанна тӀевига везаш долчу хӀораммо ша хьаэцна и хурма Ӏовша а Ӏовшина шен бер дуьнен чу даьлча. Иштта цунна бага хьаькхна и хурма, цунна туй царна дӀаийлур йолуш иза, берийн туй царна кийра гӀур йолуш иза. Иза суннат ду-кх иза, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа Элчанна тӀедахкош хилла цара бераш, иштта и Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна туйнах беркат толан дела. Амма кхидӀа болу нах тахана вай заманахь, масалан, цхьанна тӀедига дезаш дац и бер, цо, масалан, и Ӏовша а Ӏовшина, цо бага хьакхайтархьама, хӀан-хӀа. Иза беркат къаьсттина Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла ду и беркат. АллахӀа цуьнгахь дина иза. ТӀаккха, масалан, Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакар я Ӏумар, я кхечу сахьабашна тӀедахкош ца хилла и бераш, именно цаьрга Ӏовша а Ӏовшийча хурма церан бага йиллийтархьама. Уьш массо а Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа массарел веза волуш Абу Бакар, Ӏумар, масалан, Ӏусман, Ӏела. ХӀунда аьлча и беркат къаьсттина пайхамарца ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вайна тӀаьхьа дерг, цу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьа вазар ду, цо динарг дара. Амма Элчан делла долу беркат, цунна туйца долу беркат, иза вайна АллахӀа Ӏазза ва Джалла делла дац иза. Я кхечарна пайхамар воцчунна делла дац иза. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь билгал долу, и бага, берийн бага хьокхуш ерг дуьххьара, Ӏовша а Ӏовшина, берийн бага юьллуш ерг иза хурма хилар. Хурма яцахь, жимма моз а мегаш ду аьлла. Иштта хӀокху хьадисехь билгал долу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза тӀедаьхкина берашна доӀа деш хиллера. فيبرك عليهم, царна доӀа дора цо, беркат доьхуш царна. Цундела салафший, вай дика хир болу салафший, царна юкъахь лелла иза, бер дуьнен чу даьлчи, цара и бер хьа а оьций, дикачу нахана тӀедуьгуш хиллера, цаьрга доӀа дайтархьама. Цаьрга доӀа дайтархьама, Ӏелим нахе а, кхечарна тӀедуьгуш хиллера. Хила там бу-кх АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла эцу дикачу нехан доӀанна жоп дала. ТӀаккха цундела иштта и бер тӀедигар иза дика ду. МуӀавия бин Къуррас баха: «لما ولد إياس», Ияс дуьнен чу ваьллачу хенахь, «دعوت نفرا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فأطعمتهم فدعوا». Ша элчанна сахьабаш кхайкхира, Ияс дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа. Царна яа хӀума елира ша, цул тӀаьхьа цара доӀа дира. Ша элира: «إنكم قد دعوتم فبارك لكم فيما دعوتم». Аша баккъалла доӀа дира, АллахӀа беркат дойла шуна аша дина долчу доӀанна. «وإني إن أدعو بدعاء فأمنوا». Баккъалла ша доӀа дийр дара, шен доӀанна амин алайша аьлла. Ца тӀаккха ша доӀа дира шен кӀанта Иясна. Дуккха а доӀа дира ша, цунна динна а, цунна хьекъална а. Цул тӀаьхьа боху цо, ша и дина долу доӀа тахана а тӀехь девза шена цуьнгахь. То есть АллахӀа шена жоп делла хилар и гуш ду шена эцу кӀантехь. ТӀаккха Ияс бин Къурра, цуьнан хабарш цунах лаьцна чӀогӀа дукха ду. Цуьнан хьекъал а, цуьнан ира хьекъал а, цуьнан дин а дуьйцуш. ХӀокху хьадисо тӀе нисдина вай, бер дуьнен чу даьлчи дан дезаш долу хӀуманаш. Иза вай ма-аллара тахьник, тахьник, иза дас хуьлийла, иза девашас хуьлийла, цхьамма уллехь волчо. Ӏовша а Ӏаьвшина хурма, цу берийн бага йиллар иза, жимма цу берийн, дуьнен чу даьлла долчу беран. Цуьнан стигал, лакхахь стигал хьакхар иза. Иштта цу беран доӀа дар, иштта иза беран доӀа дайта дикачу нахана тӀевигар иза. Иштта сахьабаша лелийначу хӀуманах ду бер дуьнен чу даьлча царна цӀе тиллар а, вай дийцира цӀе тиллар хьокъехь. Иштта хьадогӀур ду вай кхин. Иштта бер дуьнен чу даьлча АллахӀна хастам бар а, тӀаккха иштта хастам бар и дуьнен чу даларна а, могуш и дуьнен чу даларна а. Хьадисехь деана: «ما أنعم الله على عبد نعمة في أهل ومال وولد». АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа а ниӀмат делла ма дац лайна, доьзал хуьлийла и, даьхни хуьлийла и, кӀант хуьлийла и цунна. Цо аьлча: «الحمد لله رب العالمين», аьлчи, «إلا كان قد أعطى خيرا مما أخذ». ДӀаэцна долчул а луш дерг гӀоле хир долуш ший бай. ТӀаккха иштта Ӏайшат, радияллаху Ӏанха, иза яра баха, бер дуьнен чу даьлчи, цо ца хоттура кӀант вуй винарг я йоӀ ю олий. Цо олура: «خلق سويا», то есть могуш дуьнен чу даьллий и бер аьлла. ХӀаъ, могуш ду аьлчи, цо олура: «الحمد لله رب العالمين», олий. Иштта бер дуьнен чу даьлчи, яа хӀума кечйина кхайкхар. Яа хӀуманна адам тӀекхайкхар, иза а дикачу хӀуманах ду. Иза мустахьаб долуш ду. Вай салафаша лелош хилла хӀума ду иза. Иштта бер дуьнен чу даьллачунна кхаъ баккхар дикачу хӀуманах ду, мустахьаб ду, бер дуьнен чу даьлча цунна кхаъ баккхар. ТӀаккха вай салафашна юкъахь лелла хӀума ду иза, кхаъ боккхуш хилар. И бер дуьнен чу даьлчи, цу берана доӀа дар а, масалан, бер дуьнен чу даьллачун керла бер динчун Хьасан Басрис аьлла: «شكرت الواهب وبورك لك في الموهوب وبلغ أشده ورزقت بره», аьлла, иштта доӀа дойла аьлла. Иштта аьлла цо, Хьасан Басригара деана, доӀа дар, бер дуьнен чу даьлча цунна муха доӀа дан деза: «جعله الله مباركا عليك وعلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم». АллахӀ беркате войла хьуна а, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, умматана а аьлла. Иштта доӀа дар хьахийна. Цундела бер дуьнен чу даьлча цхьана лулахочун, гергарчун, хьан вевзачун иштта доӀа дичхьана: «جعله الله مباركا عليك وعلى أمة محمد», аьлла. АллахӀ Дала беркате войла хьуна а, элчан умматана а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. ТӀаккха иштта доцца хӀокху хьадисан ахькамашах, гӀиллакхашах лаьцна дара, цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.